Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah, wa yajuzur rahnu bis samani fi muddatil khiyar, li'annahu ailun ila luzum. Wal aslu fi wad'il luzum, bi khilafi ja'lil mu'alah. Wa zahiru anna kalama haitsu qulna milkul mushtari lil mabi'i, milkul mushtara lil mabi'i, milkul mushtari, malikal mushtari lil mabi'i. Liyamlikal bai'u thamana. Kama asyara ilaihil imam. Wala syakka annahu la yuba'ul marhunu fi thamani ma lam tamdi muddatul khiyar. Wa dakhalatil mas'alatu fi qawlihi lazimah. Bi yajuzu. Wala farqa fil lazimi bainal mustaqir kadainil qardi wa thamanil mabi'i al maqbudi wa ghairil mustaqir ka thamanil mabi'i qabla qabdih wal ujrati qabla istifa'il manfa'ah. Wa yasiru rahnu bil manfa'atil mustahaqqah bi ijaratid dhimmah. Yuba'ul marhunu indal hajati. Wa tuhsalul manfa'atu min thamani. Wa yasiru bil manfa'ah fi ijaratil ain. Wa yajuzur rahnu bis samani fi muddatil khiyar, dan haruslah tagadaikan sesuatu dengan harga barang yang barang nyan dalam masa khiyar. Tahu Husaini? Husaini, tahu? Dan haruslah rahan dengan saman dalam masa khiyar. Tabloe saboh barang. Mantong lam masa khiyar, baik khiyar syarat, tasyarat lhèe uroe, atau khiyar majlis, teungoh mantong taduek lam majlis akad. Mantong jeuet tapeubateue. Péng hana tajok, tajok baroe jih. Lôn bloe Honda nyan bak droe, lôn yum 10 juta. Ya. Péng hana tajok. Sebagai baroe, pat lampôh jih. Nyan jeuet. Padahai di likot ka lheueh geupeugah, salah satu syarat utang tajok baroe beulazem. Beulazem, beukana utang. Nyoe barô tabloe barang, kon gohlom na. Tapi jeuet. Idak jeuet keu ka geupeugah karena akan lazim. Kan jadi. Ha, tabeudôh ka jadi. Maka li'annahu ailun ila luzum. Karena bahwa sungguhnya, ya, saman lam masa khiyar itu akan membawaki kepada lazim. Akan lazim nanti. Deungon taduek. Ha, tabeudôh sidroe tateubiet ka lazim. Ha, seuboh utang. Wa yasihu ba'dal firaqi minal, wal aslu fi wadhihi luzum, dan mula asai-asai pada wadaknya saman itu lazim. Sebab meunyoe yum barang ka taangkat, ka ijab kabul, nyan asai-asai jih keu lazim. Dan tak peubateue lé. Walaupun mantong na hak peubateue kan, ya deh. Bloe lampôh nyan keudroe neuh, deungon yum umpamanya 100 juta. Cuma lôn pike 3 uroe. Sibagai baroe pat moto saboh. Jadi, lam masa keu nyan ka tajok baroe moto. Sah. Kon karena akan jadeh bloe lampôh nyan. Ha, lheueh 3 uroe tu. Bab geuwada' bèe nyan jeuet keu lazim. Bi khilafi ja'lil ju'ala, dengan menyalahi upah seutôt barang. Ha, upah. Nyan jeuet meunyoe malam lheueh keureuja. Ikoh ka raun. Meunyoe neutem seutôt honda lôn ka gadôh, droeneuh leubeh 1 juta. Udah kaya geutanyoe. Nyan jeuet tajok baroe, anjing. Bantu, dua depa ka hana jadi anak geutanyoe. Depa baroe tu. Kena honda geutanyoe. Jadi, uroe dua uroe. Lalu pula, Honda Beat pink, pink legenda. Pink legenda. BL 4544 NHA. Maknanya abu nyan lah. Contohnya ini. Beat, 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 Beat pink. Dua uroe. Dua uroe bak kuliah itu. Pikir rata. Nyan ban. Ya, teutap barang gadôh nyan jeuet tajok baroe, kecuali ka ipoh barang, hana tajok keu engkau. Teungoh teutap jeuet. Sebab kalau lazim nyan, karena sah ibu beutôi. Sah item. Wa zahiru annal kalam haitsu qulna milkul mushtari, ya, malikal mushtari lil mabi'. Dan bermula nyang lahé, geutanyoe kheun jeuet dalam masa kiyeu tajok baroe, péng nyang gohlom tajok yum barang, tajok baroe. Nyan nyang lahé teumpat jih pat, seukira-kira geutanyoe kheun jimilék lé mushtari mabi'. Kadang ada pendapat, barang nyang ka jibloe lé ureueng lom, nyan ka milék jih, walaupun masa kiyeu. Ya. Meunyoe teumé peusewa watèe nyan siat, nyan jih sewa nyan ka jicok jih. Ka lheueh tadi. Uma teungoh ngon jadi bloe, ya. Pulang honda sagai, pulang barang sagai. Sewa ka jicok jih. Nyan ada pendapat nyan, ya, maka takheun lah jeuet jok baroe. Ya, lé ureueng bloe untuk barang nyang ka lam milék si ureueng bloe. Keupeue dia meunikal bai'u samana supaya jimilék lé si bai' akan saman. Karena meunyoe ka tahuköm, ka tadong pendapat barang milék ureueng bloe, péng ka teuntèe milék ureueng peubloe. Sebab bèk péng lé jok, ka tajok lam baroe. Teumpat meuikat milék jih. Kama asyara ilaihil imam, seperti barang geuisyarah kepadanya oleh Imam Haramain. Imam Haramain meunan. Ha. Arah pembicaraannya, meunyoe ka tahitong barang milék si mushtari seulama kiyeu, maka yum milék si bai'. Wala syakka annahu la yuba'ul marhunu bi tsamani ma lam yastaqbil muddatat tamdi. Ma lam tamdi muddatul khiyar. Dan ragu-ragu dalam pekerjaan tidak dijualkan marhun pada saman untuk dan cok yum barang. Nyan jeuet peubloe ilèe. Nyan jeuet peubloe ilèe marhun, ha, barang gadai untuk cok yum barang ma lam tamdi muddatul khiyar. Seulama hana lewat masa khiyar. Dia peugah 3 uroe, kalau 3 uroe, jeuet peubloe ilèe. Kalau 3 uroe, baru peubloe, ureueng hana leubeh péng. Seulama mantong taduek na, jeuet peubloe ilèe, kata mita yum ju dia. Péh lé ka ibeudôh sidroe hana jok péng baru. Nyan meunyoe keu majlis. Wa dakhalatil mas'alatu fi qauli lazimah. Dan tamonglah masalah nyoe, masalah jeuet tapeugalak benda untuk yum barang nyang tabloe seulama masa kiyeu, nyan tamong masalah dalam kata-kata laziman. Deungon peue tamong? Deungon kheun yajuzu. Tamong dalam laziman ngon kheun yajuzu, jeuet. Nah, mana lazim jinoe? Baik lazim jinoe atau lazim akan lazim. Wala farqa fil lazimi bainal mustaqir. Dan hana parak antara kata-kata lazim, keu laziman. Hana parak bak lazim nyan ka lazim utang di antara mustaqir, utang nyang ka teutap. Dan nyang lazim mustaqir lah ureueng putih. Toh mustaqir seperti utang kira, utang dan utang. Demi péng utang tu. Tajok. Nyang ka istiqrar bayar bayu. Dak minta iduek inan. Jak lom minta iduek sayang tayong. Nyang ka bayar bayu. Kata bayar bayu, hana meucéh bayu, péng ngon kantong nyan. Jujur adalah engkai pulang mana bayu. Bayeue utang kon pulang ata teuh. Jeuet ata teuh, jeuet ata laén. Jadi, dia ka istiqrar, ka teutap, ka bayar bayu. Borok, apapun borok, hana geupakèk lé ureueng teurimong borok. Baik, nyan jaminan nyan lah. Cuma borok nyan ada batas, troh batas janji jok péng hana jok, geupulau. Keu jok nyan, pulau. Masalah cok gobnyan tu nyan payah tamusyawarah ngon i'tiqad, bukoh, bukoh. Eh? Hai pulau. Cok gobnyan meuhayu. Setiap borok, peue beuntuk borok. Peue borok utang, borok peubloe barang, borok-borok beuntuk, hana pakèk lé ureueng mat. Tinggai pokoknya. Ya, tinggai menurut ketentuan, mantong keubah, mantong tinggai. Ya, yang tinggai. Pakèk po. Ya, meunyoe pakèk lé po jih, payah idin ureueng, mai borok. Ha, meunyoe idin nyang lagèe tapinjam. Ma peue idin dah mata ihu ingin, na pri-pri, udah ke, lé, lé. Cuma, yang dah, ya, tarik barang, udah, udah. Ada ya idin. Mana jak bakauri, udah meninggal. Dan dia anak lain, dia. Nyan dak, nyan bibi. Cuma tanyoe seulama bak tinggai tanyoe wajéb tarawat. Tanyoe wajéb tajaga, bèk rusak. Payah tapudeb di teuga sampai kreueh seulendeng. Ya, payah, ya. Keu bèk mat-mat. Jadi, tanyoe amanah. Ha? Barang bak tanyoe geukheun jadun amanah, ya, keukuasaan tanyoe amanah. Meunyoe kon na sengaja geutanyoe, cuai pencuri, tapi apa juga? Ya, baik. Wa tsamanil mabi'il maqbudi. Dan saman barang ka takabad, nyan ka teutap cit. Barang tabloe ka tacok. Nyan yum péng hana ijok. Bunoe meunyoe ék ka lheueh ijab kabul, ka lazim. Nyoe ka icok barang, ka istiqrar, ka teutap. Ha. Nyan pih jeuet utang nyan sebagai untuk tapeuborok. Karena utang nyan lah tajok borok. Dan tidak mustaqir. Ha. Hana teutap lom. Lazim ka lazim, teutap hana. Contoh lagèe samanil mabi' qabla qabdi. Nyang keu lagèe ongkoh, lagèe yum barang sebelum takabad barang. Ha, ha. Yum leumo, kalau tacok leumo mantong bak jih. Nyan ka jeuet tajok borok. Wal ujrati qabla istifa'il manfa'ah. Lagèe ongkoh keureuja tu sebelum Habéh, pokok ka lheueh, sigohlom talaksanakan buet. Neujak balong siuroe, baru neutem keureuja. Singoh neujak. Oh, meunyoe siuroe keureuja, 100 ribèe. Ka keuneuk jak balong singoh 100 ribèe. Haji ka lheueh angkat. Man singoh meunyoe hana lôn jok péng, ka aku. Bak Honda jih leumah saboh. Honda saboh, geuborok. Péng 100 ribèe singoh keureuja. Jeuet. Jak u blang singoh. Borok tacok Honda nyan. Ka jeuet Honda nyan keumbali bolong dah. Keuneuk jak bak khauri po, ya, lapor bak dia, hai, Honda, muncul tang jak bak khauri. Ha, jeuet, jeuet, bualam. Nyang ka jeuet laju. Singoh, lheueh takeureuja siuroe, seupôt ka hana jok péng. Jok Honda nyan peubloe. Jok péng 100 ribèe, leubeh pulang upa. Jadi kan? Hai nyang pakèk hanjeuet, cuba kali peugah nyoe. Pakèk teutap hanjeuet di ureueng tinggai bak nyan. Jeuet. Enggak, hanjeuet pakèk. Oh, meunyoe jeuet bak ureueng sewa, bak ureueng nyan. Tinggai teuseurah. Meunurot mupakat. Peue tinggai bak ureueng peuteubiet péng, atawa bak ureueng nyang na utang, atawa tinggai bak po jih, atawa tinggai bak ureueng laén. Nyan teuseurah meunurot keusepakatan. Jeuet kan jak tadong. Eh? Nyan meunyoe han meuwaki keupada rusak, meunyoe rusak jeuet, ya lakèe idin. Teu ujeuen. Teu ujeuen. Neujak u keudè nyan. Ikheun ureueng gat ubé. Ujeuen awak nyoe. Leubeh meulabu hun. Kan nyan meunyoe item, meunyoe item peucaya lé ureueng teubiet péng. Tinggai bak droe geuh Honda nyan. Tapi meunyoe barang tapakèk, meunyoe jeuet keu rusak, nyan pih lakèe idin. Nyan hana jideh jeuet. Lôn jak u pulau, u Sigli dah Honda nyan. Ubé tu dan ya. Dah hana laén dah. Honda nyan jeuet. Hak gob. Teumeupa bak daun tu ada péng-péng. Jih ban ka taklok hak gob, kana peran gob di sinan. Payah. Hana persetujuan. Wala yasihu bil manfaati fi ujratil ain. Dan hana sah ianya tapeugala dengan manfaat nyang na dalam pada ijarah ain. Ijarah ain droe neukeureuja. Nyoe beudroe neukeureuja. Ha, ini kan? Ha. Nyan hanjeuet tapeugala. Karena teungoh meuninggai, sakét, hana teuboh utang. Nyoe nyang jeuet berarti lati dalam zimah jeuet kantong laén. Tidak mesti beugeutanyoe keureuja. Nyoe jak balong keureuja teungoh siuroe. Beudroe neujak, nyan ka hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet jok baroe. Jak balong teungoh keureuja ka uroe. Aduh, ka uroe, 100 ribèe. Hanjeuet itu. Dalam artian, dak tanyoe hana jak gob teungoh jeuet. Ya, uma teungoh ka han teumé jak dia. Di ureueng ka peugah iya. Ha, dia jak, jak laén. Penting kena ureueng keureuja i blang teungoh. Nyan jeuet laju baroe. Tanbihun. Sakata syaikhani wa ghairuhuma an istirati kaunil marhuni bihi ma'luman. Ma'a dzikrihim istirata kaunil madhmuni ma'luman fil jadid. Kama sayati. Wa huma mutaqariban. Ya. Ini satu peringatan. Geudiam oleh dua syekh, hana geupeugah-peugah. Imam Nawawi, Imam Rafi'i hana geupeugah. Dan laén keduanya. Peue teuma diam nyan, peue teuma nyang hana geupeugah. Teuntang syarat keuadaan marhun bih, utang itu beumaklum. Hana geupeugah beumaklum utang. Beupadit utang hana geupeugah. Syarat kan guna utang, beulazim. Tapi hana geupeugah beumaklum. Beserta seubut mereka itu syarat kan keuadaan mazmun itu maklum. Padahai meunyoe barang tatanggong bak gob, beumaklum. Ya. Karena kekuatan dhiman dengan kekuatan borok sama, jaminan. Nyan lôn tanggong bulan nyan. Ha, utang droe lôn tanggong. Nyan syarat jitanggong lé ureueng tanggong, bri tudit padub utang. Kupai na utang bak Teungku Panu. Lôn tanggong ilôn, nyan padub utang. Meunyoe hana lôn tudit, han sah tanggong. Meunyoe lôn tudit, padub utang, 10 juta. Padub utang lôn tanggong. Tapi yum barang, atau marhun bih bunoe, teumasok yum barang. Até lôn jok bak geujok borok, hana payah padit utang, hana lagèe cakap keunan. Hana geupeugah. Nyang utang bak droe nyan, bilon payah neubi borok. Oh, borok pat cok ju lampôh saboh. Utang padub, hana geupeugah. Ya. Sedangkan meunyoe tatanggong, nyan harôh beumeudit. Ka seperti ukeue. Wa ma mutaqariban, keduanya kan contoh duanya. Sama-sama jaminan utang. Borok jaminan utang, saksi sebagai jaminan utang, tanggong jaminan utang. Na pernah tanggong utang gob? Jari, ya. Hah? Hah? Tanyoe kan tukang peugah nyang sagai teungoh na bayeue dak pulo lampôh i. Masalah tu ah. Padahai tiap pulo lampôh tanyoe. Mana empat cok. Ya, kita ya. Huköm-huköm gadôh nyan karena hana tapraktek lagèe sebenarnya. Ya, hana peue-peue dia tanggong. Jeuet lôn tanggong. Nyang nyoe-nyoe hana tanggong. Nyan keuh galak. Anak jih jak yue, jak seutôt ureueng nyan, jak peugah kon beujibayeue. Dan meunyoe ibayeue nyan, meunyoe hana yue bayeue nyan, hék lah jih, hana payah lakèe bayeue. Ureueng phon. Peue na bayeue ata lôn, na kuyue bayeue ata lôn nyan. Hai. Uba alhamdulillah. Dan nyang keulong jihong. Alhamdulillah. Ini bantu tu, alhamdulillah tu. Padahal kalau betul belum. Ya, kan? Nyang keu di ureueng tanggong hana geuteupeue fungsi tanggong kiban. Kan nyan salah tanggong, kon tanggong utang. Watèe bloe leumo tanggong gobnyan. Nyang keu sama cit yum. Lôn peubloe ju keudeh. Jok ju, jeuet lôn tanggong. Peue lôn tanggong? Lôn tanggong teuh hana bayeue dak keutôi. Meunyoe cit idin lôn bayeue, lôn bayeue ilôn. Cut lakèe bak jih pulang ilôn. Nyan baru lôn tanggong jak teutap mantong. Teutap. Hah? Nyan geutanyoe harôh tateupeue, ata geukheun tanggong, kiban tanggong. Na tanggong sampai bayeue, na tanggong hana bayeue. Tanggong sagai jak, jak tuntut bak geutanyoe. Ka jak, ka jak, ka. Nyan hana idin, di mana bayeue? Pat neucok nyoe? Hah? Nyan keuh payah taeupo leumo kiban. Meusti dak lakèe phon geubi. Ku Suradi, Teungku, Teungku péng ka tanggong. Ka geubi aju ilèe kan? Salah singoh tu laén cerita ilèe. Ya, hana teuntèe kan dari hubungan. Neuteueng ngon droe, neuteueng ngon Teungku Péng. Bang bi Teungku Péng, ada droe tanggong. Geutanyoe bèk tatanggong, pakon tatanggong? Pasti na sesuatu bak jih sayang. Tanggong teuh. Aneuk ipeutamong bak sikula, hana péng. Utang leumo lom bak gob, utang péng heavy. Nyan tatanggong. Nah, ka lagèe peutang tu. Cuma tanyoe nyang keu, karena kon tapeubuet, kon buet karena nyan huköm Allah. Tapeubuet keuneuk peungeut gob. Bak awai kon ka niet tu salah. Tapi ya, ya betul, betul. Jadi, sinoe nyang geupeugah nyoe berarti padahai nyan sama-sama jaminan utang. Pakon bak ureueng tanggong geucakkan beumeudit até tanggong, meunyoe hana meudit dai tanggong pih hana sah tanggong. Sedangkan keu barok hana geupeugah beumeudit. Ha, hana padum utang, hana utang tudép. Ka jeuet tajok barok. Hana geupeugah. Undang syarat kah hana geupeugah syarat nyan. Jeuet hana, gitu. Teuma namun demikian, nyan keu wahuma mutakaribah. Meunyoe idéh payah cara meudit, keunoe lagèe nyan cit. Wa fil kifayah yusytaratu ilmu ma'luman lahuma. Ya, itu. Meunyoe lagèe peugah. Mai tanyoe karena kon sidroe ulama taikot, maka hana mai meunyoe hana, karena itu no. Ha, dalam praktek hari-hari ka payah. Meuhan tengok. Ya. Tan sipèng, atau kujok nyan le that-that, boleh kujok jih mantong. Kujok lampôh nyan, padahai dalam lampôh jih mantong. Hana le that meusimpèng. Ya, wa fil kifayah, dan sungguhlah kitab kifayah, Ibnu Rufa'ah, yusytaratu an yakuna ma'luman lahuma. Disyaratkan bahwa ada ianya utang itu beumaklum bagi keduanya, si rahin dan murtahin, ureueng gala dan ureueng peugala. Geutanyoe peutaturi padum utang bak teungku nyan. Sehingga tajok barok. Di teungku nyan peutaturi padum utang bak geutanyoe. Sehingga geuteurimong barok. Falau lam ya'lamhuma ahaduhuma, falau lam ya'lamhu ahaduhuma lam yasihha. Nyang meunan, karena syarat, maka jikalau tidak tahu akannya kadar, katakannya maklum, maka jika tidak maklum akannya utang oleh salah satu keduanya, tidak sah ianya galah. Seperti mana lagu beusareh. Ha, iya, iya, musannif dengan mana kitab Istisqa. Apa? Istiqsa. Istiqsa, betul. Istiqsa tang Imam Ghazali. Istiqsa wa ini Ibnu Qufal Asy-Syasi, ha, empat pengarang. Yang pengarang. Istiqsa karangan Ibnu Qufal Asy-Syasi. Syekh Syasi. Ha, nyang tuléh buku nyan, memang dari meulumpoe tu, tu pengarang. Pandai tapi. Ya, jadi kalau kitab Istiqsa karangan Syekh Ibnu Qufal. Nyang pendapat Ibnu Qufal meunan. Qala Isnawi, geukheun lé Isnawi. Wa fi Syaraitil Ahkam li Ibni Abdan. Ha, ya. Nah, kitab fikah lom nan di Syaraitul Ahkam, karangan Ibnu Abdan. Tuléh lom péng. Syaraitul Ahkam, Ibnu Abdan. Peue geupeugah idéh? Wa fil muayyan, lagèe nyan cit. Kebetulan tak sareh dengannya, ya, dalam Istiqsa. Kheun Asnawi lom, sareh lom dalam kitab Syaraitul Ahkam Ibnu Abdan dan dalam Muayyan Ibnu Abi Khalaf At-Tabari. Ya. Jadi, meunyoe Abi Khalaf tadi disebut dalam Mu'in, mu'in. Itu memberi, mu'in. Yang kita, kita mu'in, mu'in. Fil Mu'in, ya, kitab pembantu. Ya, ka habéh. Wa yajuzu bidaini rahnon ba'da rahnin. Dan haruslah dengan saboh utang, ulih tapeugala saboh barang, ulih tapeugala saboh barang. Ya. Utang saboh. Ka tajok baroe saboh honda. Singoh tajok saboh tangen. Tajok saboh honda tu. Jeuet. Hana pidik utang. Wa huwa, dan mula dianya tajok utang, tajok baroe, lheueh tajok baroe. Peue tajok baroe, singoh tajok saboh teuk. Itu sama seperti barang jika diperahan keduanya dengannya saboh utang menyerta. Oke, tajok saboh utang, honda dua boh baroe. Tajok saboh-saboh, nyoe saboh, nyoe saboh. Ureueng tajok blang, singoh tajok glé. Jeuet. Sama lagèe, watèe tacok utang, tapeugala ju blang ngon glé. Nyan sama-sama untuk menguntungkan atau sama-sama kepentingan. Ha. Ulôn keu geutanyoe model jinoe kan? Tinggai lampôh tu. Bloe lam aneuk miet. Kan ka tapeugala pun bloe lam. Demi lampôh jih keunoe beuna, oh, bèk, dia keunoe peugala. Ya. Ada ngon beudeueng deh. Nyan meunyoe tanyoe peugala, bèk pikir hana menguntungkan tanyoe peugala. Tanyoe pikir hana untông tanyoe peugala. Nyoe hana tapeugala, tak ai lakèe bloe. Ka tapeugala, lakèe bloe deh. Hai lampôh tacak. Atau ada beliau pun salah tu. Tak tahu tu. Tapi tengok. Hana ada atur ureueng nyang lakèe bloe. Ha, kan? Nan jadi tanoh blang. Na cara, tak ayah lah kecewa, kecewa. Kecewa, tum terus ibu. Tapeugala di blang nyan. Kan dia tapeugala, bak tinggai, pulang bak ni. Baik pun. Ha? Kamu ka trok watèe tuboh, tuboh bloe. Kamu ka watèe tuboh, sikap payah bloe. Oh, watèe tanggong ka lom trok, tanyoe ka pun lépeng, kan? Tajak bak jih talakèe. Nyan di jih. Tapeuék lom ada. Tapeuék lom. Nah, nyoe lom, itu kan ka dua boh bunoe. Padahai honda saboh, 10 juta. Baroe ka 50, 50 juta. Bak boh lampôh jih. Dak pulang saboh, dak peugah bak jih. Lakèe. Ha, nyoe barang nyoe lôn bloe, kopi di lôn bloe. Ha, enteuk péng tinggai, nyoe keu baroe lom. Bloe, nyoe, pandai bloe, nyoe bloe. Tinggai péng tu 20 tu, nyoe keu jih lom. Nampak baroe utang ureueng nyan. Keunan ka dia péng keu baroe. Bèk dia tapike baroe lampôh mantong, péng-péng jeuet keu baroe. Ha, jok, jok, jok bak jih. Empat péng berikat keu baroe. Cuba péng nyan jih. Banyak jok bak jih. Baroe, baroe. Nyan lagèe Honda bunoe jok pakai péng nyan. Ha, betul. Ayo. Nyan ada peureulèe, nyan lakèe bak jih. Sayang ni péng barô, dah mutang ni péng laén bak jih, empat baroe péng barô. Oh, dia ni lakèe mutang mana ya? Banyak utang laén tu. Ya, nyan rahan, rahan, tajok baroe saboh, tajok baroe saboh tu. Dah, dah, dah.